Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A 29 daka u oktober di pasa aki nöö president Chandrikapersad Santokhi nöö en kantoo a kabinet u president, naandësö a seti wan wooko kulu, wan komisi, wan platform, a kai en wan presidentiële commissie, di musu luku soni u di veiligheid a di se u opolani goon a Zanderij, a Johan Adolf Pengel Luchthaven. Dee sëmbë aki wan jaa longi di o seeka soni u di veiligheid, naandësö di musu buta a pampia unfa soni musu seeka a di se u terrorisme, veiligheid ku hii otopeipei soni di musu seeka taa naandësö dë veilig. Wan jaa longi di o du di wooko aki, sö gaanlanti ta piki. Wan orga de kai Coalition for Reference Nation o heepi Saana a di se u BUR rapport, hën de kai taa di o heepi taa Saana sa abi carbonkrediet, hën de kai taa matu di de sa reserveer seeka buta taa de sa wooko möni ku de a di se u goon liba, hën de kai taa a di se u natuur soni ku de peipei soni naandë. Di möni di Saana o feni de sa gebruik en u tja ontwikkeling ko a di se u matu köndë, sö gaanlanti ta piki. Di minister u otoköndë soni u Saana, masa Albert Ramdin, nöö a tja ko a fesi a gaanlanti kuutu osu a munde di pasa aki, taa Saana na musu buta hën seei ko a di posisi taa u ta kë kisi soni u otoköndë nöömö, ma u seei musu langa wan man u da otoköndë te de dë a nöutu, u musu sa da humanitaire hulp, sö de ta kai en. Di soni dë ta mei taa dee otoköndë ta abi lesipeki da-i en de ta warderi u, sö a tja ko a fesi. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.